Ini Des, ini adalah pemadam kebakaran. Ini pemadam kebakaran, ini truk oleng. Itu baru beli truk oleng kecil, ada kuda sama sapi. Ya, itu truk oleng besar. Nah, sama Putra, truk olengnya jatuh semua. Iya. Sana Putra. Ayo. Oli kafe. Kenapa? Kenapa truk oleng guling? Kena bencana. Gak tangi-tangi. Dekno. Nah, silakan diberdirikan. Tipone. Nah, truk olengnya jatuh semua, guys. Ada kecelakaan, guys. Nah, truk olengnya jatuh semua, guys. Tabrakan. Mana? Wow. Tabrakan, guys. Wah. Geblak, guys, semuanya, guys. Tabrak, guys. Tabrak. Ya, itu guys, selesai ya.